Naideo jarawo fiber splicing khalai tongo tabugo pasa tamia khwai sukni obo hai kachangma jarawo pillar sakao kasalai khumulung ni simi dosram somni jara tak phaisok pai kai sugo kachara tabukbo tei 1.5 kilometer 2 kilometer hai fiber sangnani tongkho aro belai kachang mani te andar ni bagai sing samung khaimaliya taw busugo dosram somni uphai sing fiber splicing khai tongo chini khorang team haina hai sani ko klayo oro crowded ung thangkang kangke eba crowded ngia phano Maharaj ni program no ngi mano internet slu khai rejaknai internet mayangai mano awan bagai oroni program oroni rally oroni khadumani kok sajang mongrok norok nainani jonai awan bagai jeng wansokka direct fiber baino jeng oroni mangpli rok chini khorang tangnago tlang thanai tei chini khorang ni simi YouTube Facebook upload hnai tei norok oroni mangpili tinni je diporo tei srapchani yagulono salpanani thangtongo aroni oroni joto program rok norok kathang awai monorok no phunungnani bagai naidi tabugo phalnok thajing phunukmani hai phalnok phiokjak yango phasing andar bang phunogai malia norok no stage ni mangpli naidi keu phano horni maisajak layakho thulaya khaksa phasing IPFT ni indefinite period chidin demonstration thai khaksa phaching dosram somni wo Maharajani gathering CA Citizenship Amendment Act no chejabui norgugiman khana splicing khlai tongo balai kajang ma thuk saimania tini boda salpaya no salpaya angkhang ke siari roblop hangkale balai kachang mani kosonong lainai na dia bai kachang ma jarawo hor tonglai tei khoroksa takhuk phaisok paiga kaga ni nokhe bojaga oronda or somni wono basa wija phaikanna thuya ko Pasti phika dam asik dati tangi basa khatsa aur kela kala rakhna wija sumama gen deli no saitya baston pasok bahai ma tongnong ni kamio obo haike Maharajani luaji mungbai kaisa kotor khadumani eba tibra sarok khasamani kok salainen bagi auro gathering nai khadumani reling nai tak sini jati bagi samani khabar no amai te bunga khansa kate bo hojui daga sute basana lai thangnai je 8 तारिख 2019 salo jeo jagao guli ro kokjak mani oro tere din nang khamu kakapuru nongthing samani tere din tamong khapuru sabro bujak khapuru apu jero tonglai ro mani bujak ba khata gai puno to sabo habana ni saiman dongsa gai maiklai bai drop pun khatai ko gai maklai jang ka ang sa ta yang tam phaja ni ma ai tam na to ni te di ma tam na hu to ta ka ang khai kara kai chai tong man ki sa man ni hu tal ju ton ka ang khai tol khatya ka to ri ro bujak bai kha pura burisi ro ni pura burisi ro bujak le mani o boys kor ko bujak bai kha isa boys kor selai lo ai boys kor nungke bu bojaga tongman sapru awo jaga tongmani no bojaga jaga sari suke kada kharbai khapru nong paran baro kaka apu baksa kharba ke baksa kharo baksa khari ai to bai ab burio ka kharbai ta chalo por khalo engke abo thangnai bisini sai taklai bisi ota ha tere din dang khabo mane bos sra do au mia lai mia a tarik o je
8 tarik dong ba ibu. Nya 10 tarik দশ khaigata. তারিখ খাইকাতা ও গিরি জাগৈ অবা হাইজা হাই গথনা ন নয় গিরি জাগৈ এko 10 তারিখ খাইকাতা ka baksa kano o 10 tarik 8 tarik khai ka chakhumla bobo nu khomo ni hela ta ka baksa kai hur bobo abo au gotana da ni hilai Kenaiman kena naro kakak suni kubtei ani mobile ni kamera lens siari ni bagai black ngai matangka clear ang thali ya belai siari lob saiman ya tinin ni sal pada pana paya pasta tamna ni bakak thangi chong tabuk bo pilala eba sal pana ni bakak nuhuria na tabuk bo o aisuk jorawo splicing paya kho teibo samong tong kho tai 1.5-2 kilometer fiber sangjak nai dio fiber ko sungei oboni busuk ayang khomulung khaching thangi sobi jak hatinga khiklai changdao splicing khai tonglayo norokno oroni kathang awaimong kathang mangpli nugna ni bagai only on chini khorang tibiwo atamni bagai hingangke Tipra sarok ciri khok laimani manthai sannani nijini rights no ti khorang ti samani amang beli oro simi ciri khok lai tongkhangke khumulungo sim ciri khok tonglaike eba bormura awo simi lahar ka sulai tongmani mangbeli diliu thang sogi angangke abo asuk tipra sarok kuthumui kosto khlaimani abo khudang nai aboni bagai jeng wansoka oron joto mangbeli rok tirpura hase simia Dili botang sogitung eba Dili ni phataro botangai tirpura joto mangbeli joto gathering mani rok nugui manthum hinai jeng wansoka oroni kathang awaimong jese kapano phunungani chaitoknai jeng challenging hopungo bahaike thulaiyabui jeng norokno phunungani chaitokui tongo saimani absu chini samong chini naharmung success adang noya phiaba jeng tabukbo chaitokui tongo jeng tabukbo chini chaitokmung thagya norokno kathang awaimung phunuknani bagai tei obo haikeno chini khorangni je live link national kaisa kainai news channel logo thang soginai heba notice Shillong Assam rokni channel logo thang soginai chini link already jeng kok salaijak norok nugui mannai chini khorangni YouTube ni bisingtei horoni kathang awaimung awan bagai thik dipor ni 12 ta bo norok 12 ni sakang ni simino rally changye chini simi jeng oroni live eba kathang awaimung jengnai norok choiwai nai tongdi chini khorang ma nungo ko tai nungo nungi siring ki ba to wi belai kachang laimani jingo jorawo cha nang paikha ikon nokuna takhu omullo nung tongkho maibo ma se ko ma thuya ko bo jeng mai baksa chin logi cha nangai tongo e kaka norok boda thuya ko na thui paikha ang saimon sim phaima thuya ko koya tang phatabu tabo ko tajor tang phana saita 40 nung khatang thulia cha jeng se samong khai thuya ang khau pan bor bo tong khata oro hanyo khatung khajangai tai masang logi tong ne chol khai saka ago bo phaipur ka ang uro hor musna ne buhangnari phemeni ga bo phaikebla kai bo baksa ko cha musna tonglai khata Bokborni kami borobini orno ganano bahai wansok tongoro je Maharaja Pradut Kishore Tripura sarokni hamkraini bagai eba sieno sejagoi bahai ke gathering khlainya thang tongmani kaham nubla kaham no bagai phaita chini bagai nyo chini Maharaja pa phekero phakya mo ha phakya kale phainai thanga phainai ta buri ma bini logai buri naithok se sakupur cha khenang da muthung obo ta kai ku bosu muthung o dukandar oh nang khai bo yo salogi ri jangata ai logri tong ata nugui man khana gana gini amsani luguruk bu khatum khaja baksaba dalbidal mani khnei awang bangai phalani bagai tari gong na ko geta eba halnogo dalbidal mani khnei rokti aisuk ni simina tia ringjak kebo samong phalnai kebo ba tipin rok phalnai মানে oko bos sado 8 tarik khanya kokte ko 10 tarik hege tai ko
karena kayak aku tadi jadi ba engko orang sai nang euy orang tong thak ta ko wa kisah nang kau kisah sakha ke mai ke sau li ya mai ke chai si mali ya mang se kisah de mani chaka kala ki ro Ketini nang oro hobungai sa murugi tongai oro. engko Kena le bahai. ai kan han mam le ka da ka kisan bagai oro samung khanya rok ke kudul thamai kebla ha orang bangsa tong le mesin tam kan siapa nih gari bising tu kudang boleh ah tunggu Hobungai sa murug lai jabro guna. yang phajing tai khorok ka ka bo tongo nobi man khana bini bo haino tau ko jan to phalnok kholob jagia ka nang boda hopung aijak Anggo hopung ajang no tonggoro. kholob li anin phalnok Roblia ni tonggo kam mesin or to program botong kaba. Borong no bo naiklai borong no bo khajung kai kisa bokha khatong sono tikai anggo bodor lia ni tongta. ai sinai Ai sinai ni tonggo. ai jitu han man ka tau ke ba ko jatam kha nang nin gori wo Gori wo to saita solusi tap na. hmm Ana kya ni tongta. Ai ni khajung ke ang. nin bu mong ke ka Ha? nin bu mong ke An bum ke sombu para ke para dosama oro no orno. bahai paran bor ke khatung khajada gana ginin bor Paran baru khajung kaino tongbai bla tabuk sakle sarparango bo borong awang ro kana aike phala nei awang ro khaleyo bugini ro khaleyo mangso ro songlayo ainglai tonglai kata khajung kai san sana jaraw phaitanga maharaja san jora bo phaitangka tamkhai bin logi buri masa tam phalnai nang ke buk pan angka charo ko anio jamung ro phalai ka samung rok tongo charok bin dugan no nang pai ga jeng mikting rok man tho bin dugan no phantok rok moso mikidem kaham laha kosoi rok tongo samsota rok tongo bo haino khatung jak hopung no thulia samung tangnai roi baksa eba jeng chini khorang ni team jeng bo haino oroni mangpli oroni pandano norokno kathang awi mung phunungnani bagui jeng hopungno khumulungni simi fiber singlaijak eba tar singlaijak nukhna dakho moilo belai kajangjak khana kuyang probir bo belai kajangjak oro kaka bo haino kajangjak hopung thuya fungai khanggang ke program manjak sinai abo haike khatungai borok nasing laijak paran baru betul nang le orang tongnya kai pun mani lo pun kai pun no so kai le kai abu no ku ya de bipot ya tiba ya kai nyai ke tong kata ko norok nugi tong khana aisuk nogo rozai bisingo eba nok bisingo tong mase busuk kasang tabuk laharo sung ekdom yang sirk thayo siari roblop jeng chini malkhong no truk kase chalok laima tongnai sibo kumulum ni simi fiber singlaite phai sopai kau jaga utama parabo samananda daklai samananda tiga somniu buprao phai sopai ka chini fiber singlaite tabuk belai kasang mani bagi tong mala yang gei mai bo khuilaika yang go dosram somniu phai phalnok kaisa kholok jak mankha charok bo khajak belai kepal kaham horbo mankha jeng sabo manangkha chini kakal sangna khorona yin hambai marbo chani logi jeng bormun logi bo mankha o aisuk no hani mankha sara saita laijak hingga ba jeng tamni bagi obo haike hopung tini samong ma khlai ka hanmale sarik jorati phano bo jaga bo program mungnai maharajini o gathering abo finally yani bagi kumulung ni modestino dangnai eba kumulung ni stadium o dangnai dak bangla stadium o eba jeng abo haibo koktoma mankha ba nailai thangmani nokha maharaja ba rajbarin borokno jeng narwai tongkai dokisang yo paithak dihisa nangkha sarik jorao jeng khnaka oro dosram somni wono ingsinai ingke jeng sanjani simi jeng samung tangannya jengkha tamni bagai hingga chini khorang dalbidal political party dalbidal organization dalbidal NGOs joto movement no norokno kathang awai mung nongani saito keba jeng
খাখাইকা ওরা তো নন পলিটিক্যাল গ্যাদারিং বা ওরা হাসিনি যত টিপরা সরক ফাইকা গাং ক্রাউড থানাই ইন্টারনেট দক জামুং থানাই আপ্রো নরক নক থাঙাওয়াই মুং ফুনুংনানি আবো গজাरो কেবি মুং থানাই আউন বাগি जों ওয়ান সবকা ফাইবার বাই খমুলুং আমজানি সিমি ব্রডব্যান্ড ফাইবার বাই তুই ফাইয়ারো ঠিক tubujaknai dosram somni amchayo oroni simi kathangawai mong norongni nogo chini khorangni mangpuliwo thangai soginai YouTube thang soginai Facebook thang soginai awan bagino जों tini hobungobo haike pungaike pungono diporjaraw jehetu program ba chini samungtangnani tai songai tiri awan bagi जों oro phai sokbai ka tebo haike no जों chai toknai jingye purni simi oro je loaji jakmong rok oroni kok samung oroni leri rok norno nongnani bega abon boinor to yoi nai tongni chini khorang to daga sunu ja kok no sai खोनाकेन नों अरा सुतु तुइ फानो ओ आ स्टेज कक साइट मनि अरखन हाइके नाइ तंग खा pun bisingo फुन सिंग je khaklo pan nang Yung tulog-tug to ya, sa miya. Tundog.